Npe Hmoob tiag tiag mas hu ua Cawv. Kuv niam kuv txiv tis npe peb tag kis ces hu Cawv ces lawv muab kuv hlub kuv dhau rau qhov kuv yog tus me nyuam me me tub tub ces rog rog ces lawv hu kuv Qab Mib Qab Mib ces lawv cia li muab kuv ua Mib ces kuv lub npe ces cia li siv ua Vaj Mib. Kuv lub zos yug kuv no thaum ub hu ua Phuv Luam, Phuv Luam nyob rau roob Puv Xov. Kuv yug xyoo rau lub 6 hli vas thij 10 xyoo 1954. Thaum lub teb chaws tawg lawm no ces lawv cov txawj ntaub txawj ntawv ces lawv ib txhia twb mus ua tub rog tag lawm, mus ua thab ham tag, tub rog tag lawm ces kuv yog tus nyob ces ua tau tsev kawm ntawv tshiab ces kuv thiaj li muaj lub sij hawm mus kawm ntawv. Kuv txiv hu ua nim no Nais Koom Kias Pov Vaj. Lub sij hawm teb chaws tsis tau tawg ntawd ces kuv niam kuv txiv yeej ua noj haus xwb os, ces kuv cov me tub me nyuam kawm ntawv. Tab sis thaum lub teb chaws tawg kiag lawm ces lawv sawv daws mus ua rog tag lawm, mus ua thab ham tag ces kuv txiv los kuj raug tuag, kuv plaub tug tij laug kuj tuag, es kuv mus kawm ntawv ces yog kuv tseem me. Ces thaum kuv mus kawm ntawv ces kuv tuaj mus nyob rau sab Looj Ceeb ces kuv mam li mus Looj Ceeb nqis mus nyob rau Vees Cas. Rau qhov tias kuv pom tias txoj kev kawm ntawv yog txoj yuav hloov tau kuv lub neej. Yog tsis muaj txoj kev kawm ntawv ces hloov tsis tau yus lub neej, ces yus ua dab tsi los ua tsis tau. Ces kuv tsis ntshaw kom muaj nyiaj, tab sis kuv ntshaw kom kuv muaj kev txawj kev ntse es kuv yuav ua dab tsi los kuv ua tau raws li kuv lub siab xav. No ces kuv yeej muab qhov kev kawm ntaub kawm ntawv no ua qhov top priority number ib rau kuv, kuv thiaj li rau siab kawm ntawv. Kuv tsis tau mus kawm ntawv thaum yau ces kuv yeej ntshaw hais tias thaum twg kuv kawm ntawv tiav kuv muaj kev txawj kev ntse lawm ces kuv muab kuv cov kev txawj kev ntse no thuav rov qab mus pab rau kuv cov me nyuam Hmoob sawv daws kom sawv daws muab siab kawm ntaub kawm ntawv ces qhov no kuv yeej muaj qhov lub hom phiaj li ntawd. Tab sis thaum kuv tuaj Amelikas no mas Nais Phoo Vaj Pov yeej hais rau kuv hais tias kom kuv tuaj kawm ntawv mus rau agriculture, es tus agriculture engineer. Kuv kawm cov mas kawm lwm yam mas cov mas kawm tiav kawm txhua kawm txhij kawm txhua tiam sis agriculture engineering tsis muaj. Ces nws tias kuv laus lawm ces kuv yuav retire ces lwm hnub kuv yuav mus nyob hauv nroog ces kuv yuav xav kom koj mus kawm koj rov qab los, koj los pab peb cov Hmoob ua liaj ua teb tu tsiaj tu txhu, lawv sawv daws muaj noj muaj haus coj tsiaj txhu thiab zaub tej no coj los rau nram nroog muag rau Nplog. Ces qhov ntawd kuv tuaj ces kuv lub hom phiaj yog kuv rov qab mus no ces kuv kawm agriculture. Peb Hmoob mas peb txoj kev coj noj coj ua loj loj, ces yus xav hais tias kuv yuav ua li no ua li no, tab sis mas txog thaum kawg koj tsev neeg tos koj lawm. Koj tus kawm ntawv twb tsis tau tau tiav los lawv twb tos koj lawm. Ces vim hais tias kuv tij laug tuag ces kuv tij laug tso cov me nyuam coob coob rau kuv. Ces cov me nyuam ntawd ces tuaj thaum lawv tuaj rau nyob rau Hawaii pem teb chaws no ces thaum ntawd kuv yog tus mus ua hauj lwm nrhiav rau lawv noj lawv haus ces thaum ntawd kuv txoj kev kawm ntawv kuv muab postpone lawm. Ces kuv tias kuv yuav pab kom tau cov me nyuam no kom lawv pab lawv tus kheej tau kuv mam rov qab mus kawm ntawv. Ces qhov no yog ib qho teeb meem ua rau kuv. Thaum ntawd kuv pom cov Hmoob thiab cov Nplog tuaj tshiab tshiab rau teb chaws no ib yam li nej niam nej txiv los nej pog nej yawg tuaj tshiab tshiab no xwb. Ces peb cov Hmoob mas ib txwm yeej tsis paub hais tias luag lub society luag kev noj kev coj ua nyob hauv teb chaws vam meej no zoo li cas. Ces tuaj txog ces koj mus nrhiav, koj coj cov volunteer agency no mus nrhiav tsev rau nyob ces muab lawv coj mus nyob ces lawv twb tsis paub tias yuav qhib lub fais fab, electricity li cas, lawv twb tsis paub tias muaj dej kub dej txias. After 50 years, I feel so proud for myself, I feel so proud for the Hmong people. Tias cov Hmoob thaum tuaj ntawd sawv daws quaj ntsuag tab sis niaj hnub nim no vam meej lawm tiag tiag. Lawv pab lawv tau qhov no yog qhov I think I did something right even I was pretty young, I was 22, 23, 22, pretty quite young. And kuv just pab li ntawd thaum kuv nyob nrad, kuv pom Miss Tio, pom Paj Huab, pom li nej sawv daws tag nrho, nej pab tau nej tus kheej. Nim no kuv tsis nyuaj siab lawm ces kuv hais rau kuv poj niam hais tias cov me nyuam Hmoob lawv muaj peev xwm pab lawv tus kheej, they know how to defend themselves, lawv tiv thaiv lawv tus kheej tau lawm. Rau qhov tias lub teb chaws Amelikas no lawv muab qhov txoj cai no qhib dav dav rau tag nrho sawv daws, luag tsis hais poj niam txiv neej, tus zoo li cas los luag yeej, koj muaj peev xwm koj ua tau. Ces peb cov Hmoob no ces thaum tuaj txog rau teb chaws no ces peb yuav tsum muaj qhov npau suav tias what is my dream, my American dream yog dab tsi? And kuv xav kom fulfill kuv qhov dream no. Tej tus xav xav kom muaj nyiaj muaj lawm, tej tus xav xav kom nws muaj vaj muaj tsev nyob muaj lawm, tej tus xav xav kom nws rau siab kawm ntawv kawm tiav los muaj lawm. Qhov tej tias kuv tsis kawm tiav los kuv yeej txaus siab qhov kuv ua no lawm, tab sis kuv rau rau siab ua kom kuv txoj hauj lwm zoo no los nws yeej muaj lawm. Peb tuaj tau 50 xyoo, koj muab tig rov qab mus ntsia, we doing pretty well, peb ua zoo heev lawm. Ces tam sim no poob los peb cov laus no ces peb yog lub hnub poob lawm, tab sis nej cov hluas yog lub hnub tuaj. Ces tam sim no yog nej cov hnub tuaj ces nej yuav ua li cas thiaj pom cov tab tom yuav tuaj no, es kom tias lwm hnub dua peb tas ho dua nej los cov new generation no lub npe tsis poob. Rau qhov tias ua niam ua txiv ua nkawm no mas coob leej mas lam ua txiv ua nkawm xwb na. Kuv hais kuv tus kheej xwb kuv thiaj paub hais. Rau qhov thaum yus ua hluas nkauj hluas nraug yus xav tias sib yuav no ces zoo nkaus li go together. Tab sis thaum koj los nyob ua ke lawm no ces ib leeg koj think different. Kuv xav tias kawm ntawv, kuv poj niam xav tias yuav tsum yuav hauj lwm xwb txhob kawm ntawv no ces kuv qhov originally ces kuv nyob Hawaii ces kuv yeej xav tias cia kuv mus kawm kom tau agriculture engineering. Tab sis thaum 1976 thaum xyoo 1976 uas sawv daws thoj nam tawg rog ua refugee tuaj nyob Thaib teb ces kuv qhov dream is gone. Ces kuv have to figure out that I may do something else. Ces thaum kuv rov qab mus kawm ntawv ces kuv los khiav lub koom haum Lao Family ces I want to study how to run organization. Ces thaum ntawd kuv mus kawm ces kuv major kuv switch rau organizational development. Ces kuv kawm nyob tom University San Francisco ces kuv qhov undergrad thiab qhov grad master degree ces yog organization development thiab HR, human resources. Okay. Tab sis thaum kuv kawm tiav qhov no tas los kuv ua Lao Family tas ces qhov ntawd tsis yog kuv qhov dream. Ces kuv qhov dream kuv xav mus ua ib tug xib fwb. Rau qhov tias kuv pom hais tias kuv nrog Hmoob ua hauj lwm thiab ua organization no mas ua li kuv tab kuv hais tub was too much politics. I want to do something, just go leave me alone with my students. Thaum xyoo 1982 lawm ntawd kuv los Hawaii los rau hauv no, ces kuv yeej pab hais tias kuv yuav mus ua business lawm os, kuv mam kawm ntawv. Tab sis thaum los txog hauv no ces kuv poj niam Korea wb tsis sib haum ces nws ua business kuv mus kawm ntawv ces wb sib tso tseg ces kuv thiaj li mus khiav lub Lao Family. Ces thaum kuv los khiav lub Lao Family no ces kuv txoj hauj lwm ces yog los pab hais Hmoob hais txog social service, hais txog kev noj kev haus, hais txog me tub me nyuam txoj kev kawm ntaub kawm ntawv. Ces kuv qhov philosophy no ces nws conflict rau cov laus lub tswv yim hais tias lawv lam tuaj nyob lub teb chaws no is temporary, rau qhov tias lawv tseem yuav rov qab mus teb chaws Nplog. 1980, 89 no ces Amelikas pib cem cem Hmoob kawg, cem cem Hmoob hais tias cov Hmoob no mas peb coj tuaj yuam kev lawm, zoo li cov zaub mov peb noj nqos tsis mus lawm. Me nyuam yuav me nyuam, child marry child, involve gangs, ces tsis tos tuaj lawm, tsis tos tuaj lawm no ces kuv nyob ntawd kuv lub taub hau tshuav tawg xwb. It's in Washington DC, cov uas policy maker, tus senator hu Senator Simpson no tuaj Wyoming tuaj, nws yog ib tug senior senator thiab yog Republican ces nws hais cov lus nyob rau hauv Appropriation Committee. Ces kuv chim siab heev ces kuv los hais rau cov voluntary agency hais tias nej hauj lwm na, nej teb rau Senator Simpson cov lus nyob hauv no, nws cem peb cov Hmoob mob, nej puas paub tias peb tsis xav tuaj Amelikas na. Peb lub teb chaws poob lawm na, peb tuaj no yog tuaj kom dim sia xwb na. We don't want to come to America. Tiam sis peb xav nyob tias nyob tsis tau lawm na. Nej tuaj nrog peb nyob, tau 15 xyoos, you never taught us how to farm, how to work in the company, you taught us how to fight. Ces kuv hais no tas rau lawv ces lawv tias yog lawm. Nej peb tuaj txog no nej twb tsis coj peb mus hais tias cov Hmoob tsis muaj kev txwj kev ntse no yuav coj mus tso rau qhov no tso qhov no. You just dump them over here. Ces the biggest problem ces nej pom qhov twg apartment cheaper ces nej muab peb cov neeg coj mus tso rau qhov ntawd, qhov ntawd twb muaj existing crime lawm na. Es twb yog ghetto area na, ces peb muab peb cov me nyuam Hmoob tso rau no ces they facing problem. Ces yog li ntawd lawv thiaj li, peb thiaj li ua tsim hais tias yog li peb ua lub national network no ua li cas ces kuv thiaj mam los tsim lub HND, lub HEN, lub HND kuv yog tus tsim os. Ces kuv yog tus tsim ces kuv thiaj li thov federal pab nyiaj tuaj hais tias yuav coj peb cov Hmoob tuaj sib tham seb peb ua network keej li cas. I started Fresno Center. I included a white person, a Mexican person, a Cambodian person, the Laotian, I speak Lao Hmoob thiab ces kuv thiaj mam los pib lub Fresno Center ces lub zeem muag Fresno Center the future hauv Fresno Center, lub Fresno Center is not going to be a traditional organization. It's gonna be community-based organization. It's gonna be organization that serve everybody across the board. Ces kuv thiaj li los tsim thiaj kom muaj qhov no. Kuv pom tias txoj kev kawm ntawv yog number ib, pab cov me nyuam yog number ib ua ntej peb yuav mus theem ob na. Theem ib mas yuav tsum education, theem ob mam li mas mus rau lwm yam business lwm education ces kuv los qhia ntawv, kuv qhia ntawv tom thawj lov tau xya xyoo, ces 92 no 99 kuv los peb ces kuv los qhia ntawv ces kuv los kuj rub tau cov me nyuam Hmoob los kawm ntawv ces muaj ib tug ntxhais hu ua Khu no, she is so smart. Ces kuv hais rau nws tias koj kawm tiav koj cia li mus apply nram Fresno Unified kom lawv yuav koj. Nws mus nrad, nws hais kuv tias lawv tsis interview kuv li Doctor Vang. Es kuv twb tau hauj lwm tom Stockton ces kuv mus lawm, nws mus, ces kuv chim siab. Ces kuv chim siab ces kuv mus hais rau nram school board hais tias kuv mus sawv hais cev hais 3 minutes, kuv hais tias nej yuav tsum think about recruiting more bilingual teachers for the classroom instead hiring just bilingual aide. Ces tus poj dub los hais, kuv hais lus tais, poj dub hais kuv tias Tony, koj tias bilingual aide no ces lawv ntiav Mev tas os, tsis ntiav Hmoob. Ces koj tsuas tias Hmoob no ces kuv chim siab ces kuv thiaj tias the only way I'm gonna sit on the dais is to help you guys make policy. And that's why I run for school board. But was the first term was so hard because when I represent McClain, but had to be across the city to vote for me. About 46,000 people had to vote. And now it's a district by district, cost less, more easier to campaign, but that time is across the board. Kuv pom Minnesota thaum 82, 84, 85 ntawd kuv mus mus Minnesota kawg, lub tshab nyoog tseem me me, aiv mus ko taw mus xwb. Ces cov Hmoob tseem nyob cov tsev txom txom nyem uas ib lub tsev ne koj yuav ces 1 dollar xwb, Hmoob twb tsis yuav. Mas kuv hais rau lawv tias nej nyob pem no na, yog nej tsis txhawb nej tus kheej, ces luag yuav cia nej poob qab li os. Yog nej txhawb nej tus kheej, nej sib txhawb ces thaum twg nej pab tau nej tus kheej lawm ces luag yuav ntshai nej. Ces Hmoob Minnesota cov tub ntxhais hluas tom qab no, rau qhov tias Hmoob Minnesota no lawv yog cov majority of minority, ces scholarship tuaj los poob rau lawv lawm, rau qhov rau mus rau cov minority. Ces thaum no peb nyob hauv no ces tib yam, yog peb tsis speak up rau peb tus kheej, ces peb yuav fall behind. Ces yog li lub neej lawm yav tom ntej nyob twj ywm tsis tau. Kuv qhov message rau cov Hmoob generation, new generation, qhov civil involvement, koj mus nrog luag involve txhob xij cia li kom luag tias, yus tsis txhob xij xam khib tias tsuav yog tus no tau, tus no tau ces twb tsis yog kuv tsev neeg, twb tsis yog kuv xeem, Don't look at that. Look tias tus twg muaj peev xwm. Ib yam li kuv no, kuv tias Misty twb tsis yog Hmoob Vaj, kuv pab dab tsi? Kuv pab puag thaum bilingual teacher xwb ua kom tau xav los mus ua tus principal. Pab Huab Laus, Pab Huab Laus no nws yog Hmoob Lauj na, es kuv pab dab tsi? Tiam sis kuv hais tias kom ntsib Governor Newsom na, ntsib koj xav appoint koj ib tug judge koj xav ua ces tau. Pab Huab tau yog kuv tau, Pab Huab tau yog Hmoob tau, Misty tau. Mas yog li ntawd cov me nyuam tam sim no mas lawv tsum muab lub zeem muag tias lub npe Hmoob no loj tshaj koj thiab kuv. Hmoob Yaj, Hmoob Vaj, Hmoob dab tsi los xij peem, I look at the person who is able to run the organization. No mas yog thaum peb cov Hmoob muaj common vision, common principle, hais tias lub npe Hmoob no loj tshaj lub xeem thiab loj tshaj peb lub community lawm no mas peb thiaj li ua tau.